Sport Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Assistant General Secretary Jongga Shillong Sports Association Uba Samran CM Ulapintip Baga Shillong La Jong Football Club Barkanong Se Football Club Kini Ganam La Ado Hagajia Kun Final Haga Champion Cup Arajar Rapusan Kebanlong Haga Katlai Tuk Unapra Arajar Pusan Hamaran Pulu First Ground Shillong Nalokata ulong magakinhuan ka job kanyo ra ka song pisa ka balong pralag bagakinhuan ka sya rem kanyo ka song pisa ka saulak tingka balak mi lintiru hipat ba rewit football bakinwan sakhi ka ni ka jingale kai hapadeng ka Shillong Lajong FC bat kanong se FC Mobilai ka Shillong Sports Association kala stang ikani ka tournament ka batman akaba champions but kirana stop chombaro ki division food division third division second first but ka Shillong Premier League kini yo Malaysia mata ani champions ko kini ka tournament plus start dulu ka at south ku naibir but la sha kisi ngai kisi to khat ke ji la ka khat tu final akaba kini ro team kini ya ka nam ladu belum champion ani ka overall champion jom kenika tournament di kumpukalong hi kenika tournament ai ko play ke team borok ke bala wan shimenta ke bala peni shisha ya ke chitrishto ki jonki ha ko ba kalong tournament ko itran na kaji kun ka ba dan bila mundur mo team ki division ki bare ki la ba ne kun kham ha division ki ba he de la sha ke ski pat kaji ko final kan dai ka team na first division Mereka champion ng first division, mereka team, mereka super cup champion ng Shillong Premier League. Ada difference dari one division mo, dan mereka berarti team ini team kuat. Lapan kaya ba nak matakan nila ayaw nila kay. Susu ini mentim ru, baru arti team halu, haka nila ayaw ko mata, kimpat mat ya kecil. Jadi kalau kamu itu nak kamu ketik dikit ya kan, cuma berkat जो किरिम इन फुटबॉल हाकनी का जला कजोगी कुबंगी टिपी का फुटबॉल का देखा नंबर 1 स्पोर्ट अबो का जला mengalia berlasya aba pai kiwan berpai begini sini dekat kiwan berpai wendei Malaysia pada ka nam ladu dia kata champion hakan ka jingi dekat pada ka nongse persya ka Shillong Lajong dia ka Shillong Lajong kawan hakan ka jingi dekat lasya ka sini final ng Champions Cup hakaba kandet penyakun hakani ka ayaw umata kentup ya ka Shillong Premier League Super Cup ka Champions Cup kumbakan rutli kijing kun bad hakini kan rutli kijing kun ka job khatway tli bad santli ka kha kanong se kawan hakani ka final na ka first division champion ka Champions Cup lasa ka sini ka final dan banyak kai kat sau tadi kecil dan kai kawakan dan penjok kat lain tadi bagai kat kawin kecil dan kai bahkan nak set membuat super kemau yang ini kayak kat kecil dan kai Champions Cup Shillong Lajong dan kecil dan kai ketik baik apa lasai kedai final hakaba lasai orang masuk orang kecil kat lasai kedai kesini hakaba gendera kecil rai kedai kedai kecil dan kai ini baru asli tim jadi tim di bawah pengkret apa pro tim di coach kemudian players kemudian berlasya kawai ke tim kan leci kumpa ladu berkawai tim kan mat segera kau pening ko lasya ke sini kini akan menjadi ketika Champions Cup nak kalian juga Shillong Sports Association macam berkemau ini ailah ini division ibarat kita ke second third fourth division bakin shim do san mut dia san di player kita pada shimlu nak kena perlu ki division ke bagi ki kuat ikin di player ki bagi ki dengan dia jing kena mengkau boleh kai player kita pada shimlu tekan ni kalau shibun ya ki tim ni ya kamu nak jing dia kai ka mau siapa ke MLP itu nak pada jing dia kai mau siapa dengan tim food division ke MLP ke tim first division ka jing dia kai ke job ke MLP lain apa dia jing dia kai itu nak itu one match ke jing liga ba mono ba
tap bun tri ko la ni ka jile ka champions cup kuma kalau mentah ni hal kan klimat ka wa mentah kidan arul ki players ki ba yo kan tap bun tri ko la way player de jo ka ni ka police football ki punshai lingkoi ko ay tap new tri ko but so way players what de u player jo ka Shillong Ajong Football Club u ribor lingkoi ko la yo kan tap new tri ko dia ka chance ka de u ribor ni nama rasa dah yang banyak pun sok kau ini sini kan telesi ada pelak kulu banyak tim Malaysia mau pelak balik Arsenal yang kusnam top scorer juga ni turnamen apa kata tu kusnam top scorer dengan kita orang tergol bobot tam yang di Champions Cup ada pusat prize money job anu Ramazan Malaysia ya kini ka turnamen ini kadang ada juga sports gila penbet ba ya ka lalu dengan ai meralap baca kawan paat andai sawat Kaman, bapak yang nak cek masa kamu kamu di expect itu kan kau nampak ketika save kalau kamu habis dia baca jiwan ki mungkin kait nanti lasai kadai kasi kawan buntam akan ka ayo but mungkin dihi ba baru arti kita kelak mana dalam shibun ki supporter. Tapi kalau kalau mentah ke kisah BI bahkan nak musik ada way ke tim ba khablak mana dalam bun ki nampak kai. Dari mana kata lu Shillong Ajong pada nak ajong ka fan base apa supporter juga iklan kan. Te expectation ke jungi kalau ko nak kaji ni kai ya kini 6 job kita ka nong se bat MLB yang first division crowd ula ai ke sport ko biang ba aku tu sini ada saya nak kan kabun bat kelak betul saka prahan sport jalan ini pikai nak minta saya ke sini maka saya ke sini sepoi de galeri beli ya kabar yang sedang berai bandi tiket untuk saya ke sini te ngadu mendem di sini kalau di bukunya kedan ba jelang jelian aku ribuan tentang jentia ki omba tikinannya berdua tiket desa membuat baca jadi dekat nani persiapan penderung buat ya baru kelawat 10 ini dah bersiap penderung buat apa setiap kenal kita berbuat ya ketika jadi dekat desa bakti pada kena must a wicked match mo jadi dekat baru kelawat kemil tiba bang ini ya yoi gini sih ni ai ngui be jo ni ko ha ni tentang pengioi kapan dia pulih kena final di Champions Cup. Mentang stem ni kung kalajong mamanong na great year for us. Magwana do insang ade man vai ka thong hande yo na chop no. Ya le kai pa ka ni ka Champions Cup ni ka ani ka Super Cup ni ka champion. But ita sige pala shire ro ni na kermen ma ni like long excited bhai kan ya kuni ka ni ka match or kalong ka match ka top kon ka nong se tim baklan re ni ko ka tim ru ngalong di batre but most probably ni realize ka team game team performance ma hande individual but with latest tactical and latest technique ma hikala sor hobi ba ka team hi yo hikai ki player hi kata kalong consistent jun di player na do ka SPL hi ba do ka match ba ये को देखने से पहले हम increment ही बनियन आय को भातम leave responsibility positive calm increment ही बांगिन यो एक job इसी प्रकार और कम्बांग ही मंतांग का और मंशवान नंगे ले वन काय वन सुपना अंग्रे मंतांग ही kalau mentoy kuno beting don jadi tim di belapan baiting ka dan di tim wan siu bahai di player kali gue bahai sim di nalit kita ni kuno kan sim ni kan banta ka football career ke sini juki dan makalah support ya ka ya ke sini juki kasar ini new first one saya di Indonesia sebagai kita yang most probably kalau juga main strength gue le last game tangga juan jong kami nama kami ya last game tu nak menjadi kita Malaysia nama stang first event most probably kita first team first strength jong Malaysia Uno sa project ng games. Ngingin ya kata mo dia ngingin we play our own style of game all style of same style of play
with more consistency in more the game coming sih kai mo PE na do pastang ini semua consistent dengan team yang but will come up will try to convert the chance we get. Maba with the last game missed so many chances mo. Dengan dia job on goal but we work on more on that this time with non set convert the chances we get so that we can nyelam ini penyelaman voice control. Nah, hal yang ini clear saya dalam politik kan, untuk goalkeepers, defenders, semua. Baru kita skill marah, kita ini boleh saya belum kawal alih ai kembali expect lagi financial baru expect nak saya kita represent apa lagi ni represent Nak kalian jong ngap push la nok se sports club on kau ni ai nu play belai lam dan ti ma tau snam bang yang poi haduk ni ka thong ni long champion ya ka first division Shillong League nang tamatang iyo ile sa ka Champions Cup kabang ikin do bagi team na do 4th division 3rd division 2nd division bat ka super division kalau tak lagi kita setenat bagi players yang dia punya tenju board bagi team kita hamred division bagi head division ini jadi game yang ini kita culong board ini lekai we play the same style of play the same formation but kita culong ke game yang ini kita gilabun kita players beralong well polished players kita players berlekai lagi klub kita head but don't look players yang mix of players bila kali di same club nok se but the way club kamrit tinggal lo mix up players jadi like tabalong ka game jungi kalau lo continuous tadu masa ka first division ni glamorous ni keep on playing dan ni engage di tournament mereka ka first division untuk watch ka so kan ni super cup champions cup ingin continue here ya kayak game uji lekai boro-boro ingin continue kita tai Masyari si group yang sudah jing ko nga ba group sa mga fan club batch na si group kaya sa mga lekai mereka kan mo assistant secretary kani ka ba way ni kita predict ni happen ma Hoi, nakalian jongi gumbong kata scene lai lekai ni film part baka ni kasi ka bakado ka ong gi player si in kangi news nam daga jingjong kata ge jing temu jimut ge jongi pa ila prepare baru baka ong gi respect the opponents imde meni tiang the opponents ane gi respect the opponents nang bangin long iba long well prepared nam daga tiang percaya tadi ke masyari si ni kong ai will play bala dan kapan ni bala berpotensi ke final te kunjuru nak keling congai kapten congat tim don peki koi jemput koi katong bangin jelekai bangin yo kai tu tahu so jom kunjuru don jemput ba kumbang sai ta bangin jelekai with confident bangin maintain atau ka winning mentality bangin dan labi pencok hak jemput dari saat ini pun saya punya tim kepada si kami tunjuk dan put pressure bahaya. Ada tim berbeda. Walau kita beri nak kalau cuci susah. Sebab dalam mereka tu beri fly dah kaya. Dari saat si ini kita nak kaya kita boleh dekat tunjuk. Kumno yang mampu makan belakang. Observe jadi pressure bagi kita tu kalau coba saya tunjuk di. Bagi tim langi silong macam kedai koi tim bapa. Nadu mencari players kilai dalam kilai practice baik dari senang dalam berarti yang lain terpikir strength joki no penting nilai